tšau ja ilusat pühapäeva teile. Minu jaoks on ka pühapäev ja kell on just saanud üks päeval. Ja täna on hullult vihmane ilm. Ma arvan, et te kuulete ma autoakna peal praegu, kuidas rämedalt vihma sajab. Ja osutades mõnesed on ka suht selle sarnane. Ma ei tea, kuidagi selline sombune tuju on täna. Ja ma istun siin Mustamäel River Studio ees, sest et mul on luminescentsiga shoot. Meil on kaks uut kollektsiooni launchimas musta reede nädalavahetusel koos mingite allahindlustega, nii et me teeme nendest kahest uues setist enesest pilte. Ja kas te teate neid päevi, kus te nagu ärkate üles ja teil on lihtsalt nagu 0% enesekindlust võtta, sa nagu oled kõige hullem versioon endast, mis sa väheks saad olla. Mul oli nagu täna siukene hommik kuidagi ja üldse siuke päev, et mul nagu ei ole üldse enesekindel tunne. Viimane asi, mida ma teha tahaks, oleks mingile fotoshootile minna, mingite ilusate tüdrukutega poseerida koos. Nii et ma nüüd natuke istun siin. Ma võtsin ühe nukko kaasa. Ma joon seda, sest ma tunnen, et mul on täna vaja natukene seda kofeiini rohkem kui võibolla mõnel muul päeval. Ja ma loodan, et see annab mulle mingit elujõudu ja enesekindlust, et see shoot minna ja ära teha. Aga basically me oleme jõudnud juba ju novembri teisele poolele. Ehk siis minu jaoks on nagu full Christmas. Me vaatsime eile Sassiga nii head jõulufilmi. See on Netflixis mingi uus film Love Heart. Ja kindlasti kui te olete Netflixi vaataja, siis see on teie seal pealehel juba olnud ka, sest see on uus film ja Netflix suht nagu puustib seda, aga see oli lihtsalt nii armas ja see tekitas nii sooja tunde, sest et väike spoiler, kui sa ei ole seda veel näinud, järgmised 10 sekundit ära kuula. Aga mulle nii meeldis, et see tüüp siis, kes oli seal peategelane, et teda ei tehtud kuidagi nagu ümber, tal ei tehtud mitte mingit makeoverit lõpuks, et tavaliselt ongi see peategelane oli ka selles filmis siukene nagu veits looser tüüp ja chick oli hull ilus ja siis tavaliselt tehakse mingi makeover ja siis see chick vastab, et oo, tegelikult see looser tüüp on mingi 3 meetrit pikk musklis atleet, aga kuidas ma enne küll seda ei näinud, sest tal olid prillid ees, siis selles filmis nagu ta jäigi täpselt siukseks nagu toli. See tekitas minu lihtsalt nii sooja tunda, ta oli nagu nii armas tegeles kui ja nii hea meel, et see kõik nagu hästi lõppes, as always Hollywoodi filmides suht on ju. Aga ma täiega soovitan vaadata, et ma nüüd hakkan põhimõtteliselt ilmselt iga nädal mitut jõulufilmi vaatama. Netflixis on üli palju neid. Osad on siuksed hästi saastad ja osad on hästi head. Osad on siukse nagu ülikohutava näitamisega, aga mul ikka meeldib neid vaadata. Lihtsalt tekitab seda jõulumeeleolu natuke rohkem. Ja sellega seoses siis, et natuke endal tuju paremaks teha, ma lähen peale seda shooti, võtan Karmeli peale oma parima sõbranna ja me lähme koos Hortesesse, sest et eelmine aasta oli ka Hortesesse, seal ees mingi selline muinasjutumetsa jõuluväljapanek ja seekord on seal vist mingi veel suursugusem väljapanek. Ma tahaks osta mingit nipet-näpet jõuluasju juurde ja kusjuures eile me käisime Sassiga Kardestis Tartus. See oli lihtsalt nii overwhelming, et ma lõpuks ei osnudki midagi, ma ei osanud midagi valida, aga kõik oli nii ilus ja ma panen need kaadrid ka teile siia. Oh, I ain't gonna live like this no more. Most my life's been waging war. Till I found peace, I could have swore. What she did shook me to the core. And I ain't gonna live like that no more. Well, I ain't gonna live like this no more. Trouble comes when the barmaid pours another for a man who should have found the door. Oh, when I get gone, you can hear me roar. And you know I can't live like this no more. Like this no more, hurting as bad as the years before, living in a lie. Vot see oli Kardest, see oli nagu noh, ma ei tea, ma ei ole nii suursugust jõuluväljapanekut vist kuskil näinud, igas mingis värvikammas oli seal midagi ja kui ma oleks mingi hullult osav sisekujundaja, siis ma oleks seal ilmselt mingi pankrutistunult välja tulnud, aga jah, ma tulin tühjade kätega, sest ma lihtsalt ei teadnud nagu kuhu poole joosta ja mida haarata. Aga täna ma arvan Hortese Karmeli abiga, kes on lihtsalt üliandekas igasuguses peokorralduses, sisekujunduses, siis tema abiga kindlasti ma saan täna mingid armsid asju juurde, mis loodetavasti teevad mu sombuse ja ebakindla tuju natukene paremaks.
Vaat, aga lähme siis tõmbame kaputsi pähe, sest siin on nii vihmane ja let's go luminescence photoshootile. Esimene komplekt, mis me täna shootime, on selline valge ja musta kirju komplekt. Selle nimi on Chanella. Chanella komplekti kirekuga. Ja see on hästi sarnane vähemalt materjali ja tegume poolest sellele helaroosale Snake Joggers komplektile. Lukkudega püksid on, siin on selline väga minimalistlik luminescence logo. Mul on M suurus mõlemad. Ja nad on rohkem sellised nagu ümberduus joggersid. Nad ei ole nii lohvakad. Ja see värvi kombo kuidagi on hästi jõulurik minu arust. Muidugi suvel oleks ka väga ilus, kui on mingi väga pruun ja päevitunud. Nagu kõikide teiste komplektidega, siis saab kompunnida mingisuguse näiteks musta topiga need püksid või vastupidi mustad retuusid ja siis see helatop. Kindlasti saab ka muud asjadega kanda, aga koos on ka minu arust väga armaselt ja hästi siuke jõululik vibe tundub mulle. Võibolla sellepärast, et mul on endal mingi hulljõulu meeleolu juba sees. Aga jah, see on siis esimene komplekt, mida me hakkame nüüd trükkutega shootima. Ja Johandra on seal juba. Kaisa on seal oma lukkidega. Oh my god, wow, kui ilus meik. Mega. Ise tegid või? Väga ilus. Ja Sasha teeb meist tootepilte tegi just. Asi, mis tropib, on see Black Premium pikkade käistega top, mis on siis eest seotav, et basically siit eest tõmbad risti ja saad ümber keha situd ühe korra ja mulle hullult meeldib see, et sa saad siduda päris alla tegelikult, et ta ei ole nii kropp, kui algselt võib tunduda, aga samas, kui sa tahad üles poole tõmmata rohkem kropp välimust, siis see on ka võimalik. Nii et põhimõtteliselt igal eelistusel on selle topiga võimalus ja mulle meeldib, et on pikkad käised, nagu te teate, maikad ja asjad minu jaoks siit kohast ei ole kõige mugavamad, nii et see top tõesti mulle väga-väga meeldib. Ja Black Premium materjal on sellel selline siides materjal, nagu oli ka biker shortsidel, mis mul on praegu jalas. Ja need biker shortsid olid mul suve asjadega ära pantud, aga ma panin need jalga ja ma olin täiesti unustanud, nagu kui mõnusad ja pehmed need on ülimugavad. Nii et põhimõtteliselt ükskõik, mis mustade retuusidega võib kanda. Need on need kaks asja siis, mis launchivad see top ja see valge komplekt. Ja yes, always siis koodi Karin 10 saate kasvas soodustust, nii et ma olen väga tänulik, kuidas seda koodi kasutada. Ja ma panen selle launchi kuupäeva siia, nii et need uued asjad launchivad ja nagu ma ütlesin, siis peaks olema ka Black Friday alla hindus. Nii et hoidke kindlasti mu instal silma peal sellega ka. All I had to cut ties to settle the score. I ain't gonna live like this no like this no more. I've been drinking till my body so ain't touched my bed, just sleep on the floor. But I'ma get on my feet, get on my chores, get some things from the getting store. This old ship's coming back to shore, 'cause I ain't gonna live like this no more. Had to cut ties to settle the score. I ain't gonna live like this no more. Oh my god.
head , minu jaoks on juba järgmine päev . Eile me käisime veel Karmeliga peale seda Luminescence Shooti Hortases ja Hortases oli päris hea valik , seal oli päris palju jõulukuski nagu eelmine aasta , igasuguseid tulesid ja kaunistuste ala tegelikult oli ka okei , aga kartestega võrreldes ta oli ikkagi , ma arvan , et mingi noh , võib-olla 50-60% nii palju kaupa kui kartestis on , et kartest tundus ikkagi nagu palju suursugusem ja palju suurem valik , nii kahju , et seda ei ole Tallinnas , ma ei saa aru nagu , mis teema sellega on . Ja ma mõtlesin ka , et võib-olla Hortases on veel natuke vara , et äkki tuleb kaupa juurde , aga minu arust eelmine aasta oli suht sama nagu ala , võib-olla nad ei panustagi nii palju jõuluasjade peale , ma ei tea , aga igal juhul tegelikult päris palju nunnusid asju oli ja ma sain ka Hortasest mõned asjad ja ma tulin eile koju , aga ma olin kuidagi nii väsinud , ma ei tea , eile oli üldse siuke päev , kus ma nagu , ma lihtsalt nagu wasn't feeling it üldse , kuidagi siuke enesekindlus oli täiesti maas , mul oli tuju kuidagi halb ja ma ei tea , ma tahtsin lihtsalt puhata pühapäeva õhtul . Nüüd esmaspäeval ma olen valmis , ma teen kõik teised jõulukaunistused ka konkursist ära ja on aeg meie kodu kaunistama hakata ja ma kohe teen teile full hauli , ma räägin ka nendest asjadest , mis mul veel eelmisest aastast on alles , et siis te saate kõik asjad teada , kust ma mida sain , palju miski maksis , vähemalt selle aasta asjad , eelmise aasta omi ma vist ei mäleta , aga kõigepealt mul on vaja teha õhtusöök valmis , sest ma tulin just töölt ja ma mõtlesin , et teeks siis midagi jõululikku . Ma tellisin Coopist see nädal brokkolit , peeti , kartulit ja ma mõtlesin , et ma teengi mingisuguse röstitud juurviljasegu ahjus ja ma panen sinna peale oliiviõli ja maitseaineid ja siis ma teen oma defalopti grilli vahel kanafileed ehk siis nagu ahjupraadaga , tegelikult see on grillitud ja tegelikult see talleegi suitsujuustu kana on minu arust panni peal ka ülihea mahlane ja krõbe jääb , kui sa teed teda kõrgel kuumusel ja paar minutit mõlemalt poolt , et sa nagu ei prae üle . nii et kui teil optigrilli või mingit kontaktgrilli pole , siis julgelt tehke seda lihtsalt panni peal . aga ma mõtlesin , et see oleks siukene nagu roast on vist selle nimi inglise keeles , siukene ahjupraelik asi ja ma ei ole kunagi seda teinud , ma ei tea isegi , kas ma peaks peeti koorima . Anyway , lähme kööki , teeme õhtusega valmis ja siis vaatame juba , mis ma eile Hortasest sain . Alustuseks peedi ja porgandi ahju , ma lisasin sibulad ka , sest meil on seda lihtsalt nii palju kodus , et me peame seda igale poole lisama , aga muidu ma vist oleks isegi skippinud , aga ma usun , et ahjus tegelikult see on okei . aga need kaks asja , porgandi , peet , üldjuhul küpsevad suht kaua , nii et ma praegu panen mingi 20 või 30 minutiks umbes need ära ja siis ma lisan kartuli ja brokkoli veel umbes mingi 10-15 minutiks 200 kraadi juures . Kuskil 10 minuti pärast ma panen siis kartuli ja brokkoli , nagu ma ütlesin ja need lõhnavad juba nii hästi , et ma olen ülielevil , aga mul on kõik enda jõulukaunistused enda ees siin voodi peal laiali laotatud ja ma mõtlesin , et ma siis käin teiega läbi
kõik, mis mul siin siis on. Kõige suuremast asjast siis alustades meie jõulupuu, selle mõssime eelmine aasta Hortasest ja see on selline roheline kunstkuus, aga hästi hea nagu kvaliteediga oli, et sellised realistlikud kuuseokkad olid nagu, mitte sellised odava välimusega libled, mis mõningatel kuuskedel on ja see oli üsna kallis 83 eurot eelmine aasta. Pakkisime muidugi ta siia enda karpi tagasi ja see aasta siis läheb uuesti püsti. Ja eelmine aasta me ostsime Hortasest kuldseid kuule endale. Siin on mõningad erinevad suured sellised kuldse säraga kuulikesed. Need on sellised nagu jah suuremad ja siis nende vahele täidiseks, sest et need olid nii-öelda üksikud ja neid pidi ostma üsna kallilt, et osad olid mingite defektidega, siis ma sain sooduga kohta, sest aga muidu olid vist mingi 2 või 3 euri tükk lausa, aga seal on ka alati müügil sellised komplektid, et sul on mingi 10 kuni 20 pisikest kuuli ja need maksavad mingi 6 eurot umbes nagu komplekt. Ehk siis ma võtsin juurde 2 pakki alguses selliseid ja hiljem ma minu arust läksin võtsin 1 paki veel juurde, sest neid kuule oli kuidagi liiga vähe, aga jah, et natukene kompunnida neid suuri ja väikseid. Ja see aasta, sest et tegelikult see kuus ikkagi oli natukene liiga tühi minu maitsele, me käisime siis Karmeli Kaila Hortases ja ma ostsin 2 sihukest komplekti veel nende kuldsete vahele, et minu arust see värvigamma võib väga hästi sobida. Ja Karmeli abiga siis valisin nad välja, et sellised beežikad ja pruunikad ja kuldsed. Ja ma võtsin 2 komplekti neid, ühed on jällegi suuremad, et oleks natukene sellist dünaamikat rohkem või ma ei oska seletada, et oleks lihtsalt rohkem nii-öelda erinevat välimust. Ja suurte komplekt maksis 7,50 ja väikeste komplekt maksis minu arust 6,50 jääb. Ehk siis kuulikeste poolest peaks olema küll väga rikkalik kuusk. Ja kuuse peale muidugi meil lähevad sellised pisikesed tulukesed, mis ka meil eelmine aasta olid, pigem sellised tagasihoidlikud. Ja lihtsalt sellised natukene mingit sära anda veel kuusele juurde. Ja rõdule eelmine aasta meil olid ka sellised lihtsalt üksikud. Ta jooksis niimoodi nagu siksakis rõdu ümber. Aga ma täiega unistasin sellistest, mis nagu riipuks vaadake, et ta annaks nagu veel rohkem vaibi. Ja ma ostsin Hortasest selle 7,5 meetrit. Ma loodan, et see on piisav. Ma arvan, et on. Ja see maksis 19 eurot. Need olid suht kallid. Ma üritsin otsida ka soodsamaid. Aga mingi, ma ei tea, seal olid isegi 50 eurised mingid. Ma ei tea, kes ostab 50 eurist rõdule tulesid või terrassile või ma ei tea. See oli minu jaoks juba päris krõbeost. Ma saadan kõigepealt Sassi rõdule, et ta paneks need külge ja siis äkki kuidagi need saab ka omakorda kuidagi kompunnid äkki. I don't know, vaatab igal juhul kõik tuled, ma arvan, saavad meil kasutatud kindlasti. Ja kui me juba kuusest räägime, siis sellise poisikese, see on selline kuusejalakatte, see maksis 29 eurot. Ma tellisin selle Miledi e-poest juba mingi 2 nädalat tagasi, sest eelmine aasta ma otsisin kuuse jala alla niimoodi sellist armast, hubast katted ja kõik olid välja müüdud enne jõule vahetult. Nii et see kord ma juba oktoobris minu arust tellisin selle. Ma olin tark, jõudsin massidest ette, aga Miledi lehelt ma selle leidsin. Kõik, mis ma vähegi leian siit, ma panen descriptionisse. Mõningaid asju võibolla ei leia, aga jah, et kindlasti selle ma panen ka descriptionisse. Eilsed Hortase käigud veel siis. Mul oli vaja sellest küünalt, minu arust see maksis mingi 2-3 eurot. 2,90. Mul on teleka kohal riiuli peal selline nagu tumedama nahast paelaga küünla alus ja sinna sisse korra aastas umbes ma täidan seda. Läheb alati selline tumehall küünal, mis läheb meie tiivaniga kokku, siis ma mõtlesin, et ma ei hakka midagi muutma, et las jääb see küünal ja mul ongi see ära põlend, nii et selle ma saan täna ära asendada. Ja viimane asi Hortasest oli selline keraamiline põhjapõder. See maksis 5,50. Kuna mul on praegu väga hull selline fanat nende keraamiliste mingite kõrvitsate ja asjade vastu, siis ma korjangi täna kõik need kõrvitsad kokku. Kõik need kõrvitsad lähevad ära. Ja ma mõtlesin, et selle põhjapõdra saan ma panna diivani lauale kaunistuseks, kus praegu mul on kõrvitsad ja pisike küünal. Ma tellisin ka H&M Homist üks suure küünla ja Saara Homist sellise sädeleva kuuli, ehk siis need 3 asja lähevad diivani laua peale. Ja ma mõtlesin, ma ootan, kuni nad kõik jõuavad enne, kui ma teile teen selle kaunistamisvideo, aga samas ma ei jõua oodata ja niigi on juba hilja peale jäänud minu arust, et ma näitan teile siis mõnes järgnevas videos, kui H&M küünal ja Saara Homise kuul ka tulevad. Need on nagu ainsad asjad, mis on veel puudu. Siis eelmisest aastast on mul siin veel alles 2 pärga. Ma ostsin Hortasest need mõlemad asjad, et üks pärg läheb siis välisukse peale sisse poole ja teine pärg läheb söögi laua peale. Mul oli mingi paar küünat lähevad sinna keskele. Hiljem ma näitan neid detailsemalt, aga basically täpselt samad pärjad, mis eelmine aasta. Ja Hortasest sain kõik need asjad. Ma vist ostsin rohelised pärjad ja ise Sassiga mingi meisterdasime eelmise aasta videos. Lükkasime neid mingid käbi oksisin
sinna vahele ja tegime natukene fancymaks neid, aga üli rahul olin nendega, et kindlasti panen see aasta ka need välja. Siis, kui te mäletate, mul oli siin mingi sügis hauli videos need Javieri valged oksakesed ja ma ütlesin, et nad hästi pudenevad ja ma sain väga palju soovitusi, et juukselakiga nad üle lasta, et siis nad ei pudene nii palju. Nii, et ma nüüd võtan siit sükse mingi peotäie, sest ma plaanin, et panna vannituppa eukalüptuse asemel, lihtsalt natukene sügest talvisemat krõbedamat vaibi talvehooajaks ja eukalüptuse siis panen siia kinnisesse pakki ja kevadel võtan selle uuesti välja. Aga kuna see vaas, kus ta sisse käib, on ikkagi üsna pisikese avaga, siis mul on terve nii-öelda peotäis neid oksasid siin, nii et nüüd kindlasti ei mahu kõik. Ma arvan, ma pean reaalselt võtma mingi nii vähe ja panema need sinna vannituppa ja siis ma lasen hullut juukselaki üle ja ma täiega loodan, et jääb ilus ja jääb sükka talvine. Ja kõige viimane asi, mis mul turgates täna on see, et meil on nii palju selliseid raamispilte, mis on ülisuvised ja nendega saaks väga palju mängida ja tuua mingisugust talvisemat hõngu siia või näiteks sügisel ei mingit pilte panna kõrvitsate asjadega. Ehk siis ma läksin jälle etsy.com-i, kus ma leidsin ka need surferite pildid ja sealt saab osta igasuguseid inimeste tehtud pilte. Need läksid vist kõik kokku mingi alla 15 euro. Aga miks ma tahan ikkagi osta ja mitte kuskilt Googlist alla laadida, sest et esiteks ma ei leia süksid idekaid pilte, mida ma otsin ja teiseks, kui ma tahan printida hästi suurelt mõningaid välja, siis nad jäävad udused, kui Googlist alla tõmmata. Aga Etsist ma leidsin need ja kui armsad vaadake. Oh my god. Ja siis kui kevad tuleb jälle, siis saab need nii-öelda kevadisemad pildid otsida või suvisemad panna või mis iganes, et ma jätan need konkursse kindlasti alles, midagi ära ei viska. Nii et selles mõttes on sükki pisikene nagu investeering. Ja printikojas ma lasin printida Copy Pros, need läksid vist kuskil 9 eurot printimine ka, nii et no peaaegu 30 eurot on ju, aga samas ma saan sükse artworki kõik uuendatud. Nii et see on minu jõulukaanistuste kollektsioon siin. Ma ei tea, ma ise olen küll väga rahul. Minu arust on väga palju asju juba kogunenud aastatega ja kuna ma olen nii suuri jõulufans, mul on nii hea meel, et mul nagu finally on suur kollektsioon asju. Täiega happy. Aga enne kui me selle kõigega alustame, ma viskan siis need kartulid ja brokkoli ka sinna ahjuplaadile. Panen need ka küpsema grilli vahel kanafilee ja siis see mõhtsöögi ära, siis on selline kütus nagu kehale saadud ja siis alustame juba selle kõige põnevama video osaga. Aga soovitaks teil teha. Kindlasti väga palju soola ja maitse soola. See tegi selle väga heaks ja oliiv oli kindlasti. Aga siiski hästi selline teistmoodi õhtusöök. Järgmine kord ma tahaks mingit kastet ilmselt ka teha juurde, nii et kui teil on mingi kerge lihtne kastmeretsept, mis pole mingi rasva või kaloripomm, siis võite selle siiale jätta. Ja nüüd on aeg kaunistamiseks. Esimene samm on see, et me teeme sinna kuusele ruumi. Sass poiss demonstreerib, kuidas tõsta üles üks taim ja asetada need sinna. Ja mina samal ajal korjan kokku kõik need kõrvitsad. Nii, järgmiseks asju ülesandeks on panna need pildid sinna ja vannituppa. Thank you.
sai ilusad lumised pildid asemele, aga vannitoas ma panin mõõtudega veits mööda, nii et ma pean homme uuesti lasma printida. Nii et praegu need jäävad tühjaks ja siis ma toon homme mingid paremad pildid, ma ei tea, mis ma mõtlesin. Aga vannitoas saab praegu nii palju teha, et ma proovin neid oksasid siis sinna panna ja vaatame, mis saama hakkab. Sassi ülesandeks on siis need uued rõdutuled panna rõdule kuidagi ja minu ülesanne on siis söögilauale panna küünlad ja see pärg ja ma ilmselt need lilled, mis mul praegu seal veel on viimased alles sünnipäevast, ma sain need viits hiljem, need ma panen siis praegu teleka kõrvale lihtsalt ajutselt ja sasspõis läheb rõdule. Aga selle armsakese. Selle saab ka siia praegu panna. Siia veel tuleb paarisse juurde. Aga praegu ta on siin niimoodi nõnnukas. Teine põhjapõder on siin. Mul siin veel oli kuse ornamentide seas, oli siukene, mis mu vanaema mulle kinkis ja see on nagu best jõulukingituse värmine arust siukene neutraalne, sädelev kuulike. Kui te kunagi saate mind kuskil loosipakis, siis see ja mingi küünal oleks idekas. Aga see läheb ka teleka kohale. Praegu on meil siin need küünlad ja see kuulike läheb sinna peale, siis ta pimedasse niimoodi helendab meil. Nii cute! The angels did say, "Was a certain poor shepherds in fields as they lay." Comforts nowhere. The angels did say, "Was a põhimõtteliselt saame kõik tehtud, ülirahul sellega, kuidas kusk välja tuli. Ma olin ära unustanud, et ma käisin eelmine aasta peale jõule ka veel hortases ja ma ossin neid kuldseid kuulikesi juurde. Ma mõtlesin, et ma ossin ainult kaks pakki nagu ja mul oli kolm neid ja ma ossin neid suuri kuldseid kuulikesi ka.
Nii et põhimõtteliselt meil jäi nüüd natukene neid kuldseid pisikisi isegi järgi, meil lihtsalt ei mahtud kuuse peale ära neid. Aga üleüldiselt mega rahul sellega, kuidas see kuuse jalg välja näeb ja üldse see kusk ja kõik kaunistused on nii armsad. Nüüd jääb siis ainult oodata see H&M-i küünal ära. Saara Homist ka sükkene hõbedane läikiv sädelev kuul, mis igane Stevenil lauale. Ja siis rohkem see aasta mingid kaunistusi tulegi. Tahakski nagu iga aasta natuke midagi lisada, no tegelikult siia koju väga nagu ma ei tea, mida enam lisada saaks, sest kõik pinnad on nagu kaetud suht. Kui me kunagi saame endale suurema kodu, siis nagu ma ei taha teada, mis hullus seal saama hakkab ja siis ma ostan täega juurde rootsat asju. Süksid pisiksid asjad muudavad mind nii rõõmsaks ja mul läks kohe tuju paremaks, nii et üli mõnus sükkene soe jõulutunne tuli korraks. Ma loodan, et teile meeldis sükkene jõululik video juba võibolla mõne jaoks on natuke varam, minu jaoks juba natukene hilja. Aga kui sulle meeldis see tänane video, siis kindlasti palun vajuta like ja subscribe ja mina näen teid juba järgmise nädala vlogis. Tšau!